Псалъэр черкесскщ. Фи пщыхьэщхьэ фӏыуэ ди дэӏуэгъу лъапӏэхэ. Къэрэшей-Шэрджэс къэрал телерадиокомпанием и Адыгэ радиом и лэжьыгъэр еублэ. Микрофоным ӏутыр Мамхэгъ Белэщ. Щӏыдодзэ ди музыкальнэ хьэщӏэщым программэр. Ныбжьэгъухэ нобэ студием щыдихьэщӏэщ Адыгей Республикэм щыщ, Мейкъуапэ къалэм дэс, пшынауэ ӏэзэ, пшынауэ цӏэрыӏуэ Табыхъу Мыхьэмэт. Мыхьэмэт, япэрейуэ зыпхудогъазэри, ди дэӏуэгъухэм папщӏэ дынолъэӏу уи творческэ гъащӏэм, уи къекӏуэкӏыкӏам тӏэкӏу нэӏуасэ закъыхуэпщӏу, итӏанэ акӏэ уи творчествэм нэӏуасэ дыхуэпщӏыну. Адыгэ уэрэдыжьхэри си щӏасэу къызогъэкӏ пшынэм, итӏанэ сэ си анэжьыр Абазэ мы лъэныкъуэм щыщ Кхъувыжь я унэцӏэр Тхьэкӏущынэ. Абазэ уэрэдхэри сфӏэфӏ пэжу жыпӏэнэмэ. Кӏуэ, сэ Адыгейм сыкъыщыхъуа апхуэдэу хъуа, ауэ абазэлъ зэрысхэлъри мыгъуащэу щыт. А пшынауэныр, музыкальнэ ӏэщӏагъэр, щӏэныгъэр хэт и дежкӏэ къыпхукӏа? Макъамэм дауэ удихьэха хъуа? Абы сщӏэкъым, ар сэ си дежкӏэ гъэзауэ пшынауэу щытауэ е уэрэдыӏуэу щытауэ сцӏыхукъым. Сцӏыхур унагъуэм хьэуэ, Къэбэрдей. Мор си анэжьыр Тхьэкӏущынэ, си анэр Къэбэрдей, Старый Лескен, иджы Анзорей жыхуаӏэм щыщ. А си анэм и дэлъхур джэгур зэригъакӏуэу, зэришэу, хьэгъэджэгуу, уэрэдыӏуэу щыт Заур, Табыхъур Заудин. Акӏэ сэ абы, тӏани Табыхъуэ зы бзылъхугъэ пшынауэ яӏэу сыпэщӏэхуащ акӏэ, Къэбэрдей. Сщӏэкъым ахэм мыдекӏэ Аращ сызыхуэзауэ сэ сщӏэр, ар си анэшхэм я декӏэ. Ауэ мыдыкӏэ унагъуэм пшынауэ диӏауэ сщӏэжкъым. Е уэрэдыӏуэ, е сыт. Нтӏэ, дауэ зебгъэса? Си адэжьыр къафэм хэтауэ щыта. И пэм зэхашауэ къафэ Налмэсым и пэж, адрейхэм я пэжкӏэ Мейкъуапэ ирагъэблагъэри си адэжьыр абы хэтауэ щытащ тӏэкӏу. Уэ дауэ зебгъэса-тӏэ пшынауэным? Сэ сыцӏыкӏуу си анэр пшынэжь цӏыкӏуэр къысхуищэхуат. Ар урысхэм двухрядкэкӏэ йоджэ. Народная русская гармоника. Абыкӏэ тӏэкӏу сеуэу зезгъэща. Си гъунэгъухэр урыст. Къэзакъ, урыс, ахэр си гъунэгъуу щытти. Ахэм я уэрэдхэри зэзгъащӏэу, адыгэ уэрэдхэри сыкъеуэу, джахуэдэу тӏэкӏу-тӏэкӏуурэ зэзгъэщӏа школым сыщӏэсу. Щхьэ сэ абы сыхуемыджэу, сэ ветеринару седжэри, птицефабрикэми ӏуэху щысщӏа, кӏуэ пшынэ хыфӏэзмыдзэу джахуэдэу тӏэкӏу згъэцӏыру хуэдэу, ахуэдэу щыпкъэуи сыпылъакъым. Пэжу, пэжу пшынэ сеуэнуи сыпылъакъым. Итӏанэ третий секретарь райкома партии Фатимет Пазадовна бжесӏэу. Абы сриджэри ветеринару сыӏуту ӏуэху пщӏэну ухуей жери къызэупщӏа. Районым уисыну. Сощӏэкъэ ӏуэху сати, хьэуэ, жиӏа. Районым ущылэжьэну уисыну ухуеймэ, РДК-м уокӏуэ, жиӏа. Иджы ти апхуэдэу къыщызжиӏэм щыгъуэ къызгурыӏуакъым ветеринариемрэ культурэмрэ зэрызэхьэлӏар. Щхьэ уэ жыпӏэр къикӏыну щыттэкъыми, дэгъуэ жысӏа апхуэдэу флъытэмэ. Районный дом культурэм директору сагъакӏуэри, иджы абы дей къыщегъэжьауэ культурэм сыхэмыкӏыу ӏуэху сыщӏа. Ну, должносту сиӏахэр куэд ар жыпӏэни щыщӏакъым. Директору РДК-ми сыӏута, ЦНК-ми директору сыӏута, иджысту театрым сридиректору солажьэ. Культурэм сыкъыхэмыкӏрэ схьа. Абы джэгухэри дэзгъэджэгуж зыгуэрэ быстмэ, кӏуэ культурэм ущыкӏуэгъэхэкӏэ пшынэм зебгъэсэн хуейт дэгъуэу. Абы сымыкӏуэрапщӏи джэгу гуэрэхэр згъэджэгуат сыщӏалэщӏу. Къыщӏолъэӏукӏэ джэгум укӏуэн хуей адыгэм игу къеуэнэ жытӏэмэ, мыстурэкӏэ апхуэдэурэ джэгу бжагъи зэблэмыста. Шапсыгъ фэлъырми куэдрэ сыщыӏа, Турциеми джэгу щызгъэджэгуа. Мыкӏэ Шэрджэс дыдэ иӏэ Зелёный остров жари. Джауэ Псыжь къызэрижауэ сэмэгумкӏэ богъазэри, абыи джэгу щызгъэджэгуа. Щхьэщэхужхэм бжагъэрэ, ну, сыздэщымыӏа иӏэкъым. Мыстхэм адыгэхэм жаӏэ ди дежкӏэ сухопутнэ шапсыгъхэмрэ морскойхэмрэ жари зэтрадзыр. Сухопутнэхэр а Краснодарскэ водохранилищэм ублэкӏыу Псэйтӏыку, Хьэщтыку, джа лъэныкъуэм Пэнэхэс. Ахэми сыщыӏа джэгухэм. Адыгейм почти къуажэ итыжу къыщӏэкӏынукъым сыздэщымыӏа. Джэгухэр згъэджэгуу. А си ӏуэхури дэсщӏэжу. Куэджу илъэс тӏощӏитӏрэ пщыкӏутӏрэ си ныбжь. Абым внучкэхэр сиӏэ, мыстхэр сиӏэ, абы сэ джэгум апхуэдэу сахуэкӏуэкъым. ӏэмал кӏуэ сызгъэукӏытэн гуэрэ къыкъуэкӏыу нэхъыжь гуэрэ къызэлъэӏумэ, мыс нэхъ апхуэдэу джэгухэм сыкӏуэжкъым иджыпсту. Нтӏэ, Мыхьэмэт, апхуэдэу джэгу куэд, щӏыпӏэ куэдым ущыщыӏакӏэ щӏалэгъуалэм я къэфэкӏэми гу лъыптэу къыщӏэкӏын. Зэщхьэщыкӏыныгъэ гуэрэ иӏэ иджырей щӏалэгъуалэм я къэфэкӏэр, пасэрей къафэр къащтэж хуэдэу дауэ гу лъыптэрэ? Пасэрей къафэр къащтэж хуэдэу гу лъыстэкъым. Хэхъурэ макӏуэ. Иджыпсту куэд зэхэкӏухьа. Мыст Къумыкъум сыщыӏэу зы джэгу гуэрэм абы къисшри макъамэ гуэрэхэр къэсшати, абы зэтету хъуа адыгэхэр къыдэфу. Иджыри къыдэфэ гуэрэхэри яхэт. Ну, сэ си лажьи хэлъ абым, пэжу жыпӏэнумэ, нэмыщӏ лъэпкъэгъум адыгэ уэрэдхэр кърагъауэкъым нэ. А дыдейхэм ар езымрам хуэдэу ящтэри абы къыдофэ. Я къэфэкӏэхэр емыщхь дыдэми, къыдофэ уи шэшэни, уи къумыкъу уэрэди, уи абазэ, абхъаз уэрэди. Ар ӏейкӏэ слъытэкъым сэ, ар дэгъуэ. Цӏыхур зэкӏэри ӏейкъым. Умыцӏыхура ӏейр, умыщӏэра. Зэхагъэгъуащэ хуэдэу гу лъыптэкъэ? Хьэуэ, абы а уэрэдым къытхужебгъэӏамэ дэгъуэт, щыжаӏэкӏэ и цӏэр къыжаӏэ мыхуэдэу абазэ уэрэдым дыхуейт, аварскэ къафэ дыхуейт, акушинскэ къафэ дыхуейт, жаӏэ, абазэ къафэ, абхъаз къафэ, шэшэн къафэ. Ахэр яцӏыху зейр, щхьэ къыдофэхэр. Псо иджы уи пшыналъэхэм дыщӏэбгъэдэӏуа мыхъунут. Дэгъуэ. Къыщӏезгъэжьэнэр мис абазэ уэрэд щыӏэ абы. Куэд сэ иджыпсту джэгухэм къыщеуэжхэми сщӏэкъым ахэр. Иджы адыгэ уэрэдыжь гуэрэ сыкъыхуеуэжынщи иреплъ. Мыхьэмэт, Хьэкӏулащ жыхуиӏэ пшыналъэм сыт и хъыбару пӏэрэ? Хьэкӏуэлъаш къикӏыу къыщӏэкӏын адыгэбзэкӏэ тэрэзу жыпӏэнумэ хьэкӏуэлъашэ. Абым сэ къызэрысфӏэщӏымкӏэ Хьэгъэуджым ипэ дыдэ адыгэ пшынэр къищтауэ жаӏэ, адыгэ пшынэм адыгэр пшынэ емыӏэбурэ. Хьэгъэудж Мыхьэмэт жыхуаӏэм ар ежьэжри зэгуэрэм къэзанхэм яхэтащ тӏэкӏу. Абы къыздришауэ жаӏэ пшынэ цӏыкӏуэрэ хуагъэфащэри. Абы еуэу къригъэжьауэ Краснодар. Хьэгъэудж ар? Абы щыӏэу мы хьэкӏулащэр абы къыщежьауэ жаӏэ. Пэж дыдэр сэ къыбжесӏэну щыткъым, ауэ а хьэкӏулащэр коробейникым тӏэкӏу ещхь. Урыс коробейникым и абы къытрахыгъэн хуей, къызэрызгурыӏуамкӏэ. Къыкӏэлъыкӏуэ абазэ пшыналъэр къызэрежьа хъуар, зэхэзыгъэувэжар, зыгъэщӏэрэщӏэжам Къулырауэ, хэт Кӏужырауэ жари ягъэхъыбар. Уэ дауэ къыпщыхъурэ, сыт абы и пэжыпӏэ? Япэрейуэ къызэребгъэжьэну мыр зытхар зыугъуеяр Къулыракъым, зыугъуеяр Залим, музыкальный руководителу Налмэсым яӏа. Ерыгу Залым Къэбэрдей щыщ. Значит, а Залым цӏыкӏур Америкэм Нью-Йорк кӏуэжауэ щыт. Илъэс дахэкӏей ищӏа сэри сыдэӏэпыкъуа кӏуэжын щыхъум, Мэт Жанэ жаӏэу уэрэд къыжиӏэу Налмэсым хэта. Налмэсыр къофэ жыхуиӏэр. Уэрэдыр къыжызыӏа бзылъхугъэр Америкэм кӏуэжри Нью-Йорк звонить схуищӏат, сыкъэкӏуэж жери мыстынэмэ. Щхьэ мыбы унагъуи сыти сыхъужауэ, сэ мыбыкӏи сикӏыну сыхуейкъым. Ерыгум жесӏэри музыкальный руководитель кӏуэжауэ иджысту директор ресторана ӏуэху дахэкӏейуэ ещӏэ. Си ара зыугъуеятэр. Мы мыстхэр Турциер къикӏухьурэ зэрыщыту иугъуеяуэ щыта. Абы хыхьахэр абазэ уэрэдхэр, ингуш уэрэд, убых къафэ, шэшэн, лъэпэрышъум ещхьыфу адыгэ абы икӏыжахэм ящыщ. А зэкӏэ зэхиугъуаери, обработать ищӏри, игъэкъэбзэжри, мис мыпхуэдэу хъуа, мы сыкъызэреуэным хуэдэу. Мыхьэмэт, нетӏэ зэрыжыпӏауи, дэри зэрытщӏэщи, хамэ къэралым куэдрэ укӏуэ хабзэщ, ди лъэпкъэгъухэу хамэ къэралым щыпсэухэми куэду уарехьэлӏэ, адыгэ, абазэ лъэпкъым щыщхэм уахуозэри. Сыт абы гу лъыпта, щӏэнхабзэр дауэ щахъума хъуа? Адыгэ абазэ лъэпкъыр тэнкӏэ ущыӏэми гъуэщэну щыткъым я къафэкӏи, я зекӏуакӏэкӏи зэуэ къэпцӏыхуну щыт. Я гукъеуэкӏэкӏэ. Ари хэт абым. Сэ Тыркум сыздэщыӏам тучанхэм и ныкъуэр хуэщӏат, ӏункӏыбзэ егъэтауэ, и ныкъуэр ӏуха. Ти тырку гуэрэ ди гъусэу къикӏухьти, мыр мыхуэдэу щӏыщытыр лосӏэри сеупщӏати, жеӏэ, мыр адыгэм ей жиӏа мы ӏухар. Мор сэри, мор тырку жиӏа жеӏэ. Нтӏэ сэри. Мыр щӏегъэтакъым мыдрей. Адыгэм ейм щошынэ жиӏа абын. Адыгэр ущеӏэбкӏэ къицӏыхумэ къэкӏуэнэ уиукӏынэщи, итӏанэ хъунэ, мыхъунэ, абы иужь ихьэнэ жиӏа, букӏ хъунэ, мыхъунэ, иукӏа ужь. Мыдрей зати Тыркур апхуэдэу зекӏуэнэкъым жиӏа. Аращи Тыркум уедыгъуэми хъунэ жиӏа. Ар укӏуэн ухуит дэ щыхъуам, езыхэр къэкӏуэн хуит щыхъуам, абдейм де пылъу ирагъэжьа пшынэ еуэнэхэу, мыбы щеджэхэу, Къэбэрдей щеджэхэу, Шэрджэсми къэкӏуауэ щеджами сщӏэкъым. Абы къикӏхэм ахэр зэрагъэцӏыхуу ирагъэжьа, итӏанэ дэ ди щӏалэхэм Кабардинкэм ӏуэху щызыщӏэ, Налмэсым ӏуэху щызыщӏэхэм къалъэӏумэ, акӏэ яшэмэ, ди сабийхэр тхуэвгъасэ маржэ хъужын жаӏэу. Къелъэӏуу яшэу ахэр илъэс бжагъэрэ къэтахэр яхэт, мес Кабардинкэм и руководителыр илъэс куэдрэ. Ауладин. Ауладин, да, Ауладин. И унэцӏэр. Думэныщыр абы зэрыщыӏар сощӏэ, сэ Стамбул дэмысу дэ дыщыкӏуатэм и хъыбар къысхуащӏауэ щыта, ар сощӏэ. Мыкӏи дэ ди адыгэ щӏалэхэу Налмэсым хэтхэр нэбгырэ зытӏу-зыщи щыӏа Албэрд Артиккӏэ дэ доджэ, къэфакӏуэ бэлыхь Налмэсым а нэхъыфӏу яхэтхэм ящыщ. Зэкъуэшитӏри хэт Налмэсым нэхъыщӏэр абы илъэс дахэкӏейрэ щыӏа, Иорданиеми щыӏа, ар джахуэдэу къафэхэр яригъэцӏыхуу. Джахуэдэу дэдейхэм ягъэсауэ щытхэ, джы пшынауэ нэхъ тэрэзыӏуэхэри Тыркум ис хъуахэ, ипэм истэм хуэдэкъым, уи къэбэрдей уэрэдхэри, мыкӏэ Шэрджэсым щымыстхэри, адыгэхэри кърагъэкӏыу джахуэдэу щыт. Зэрытщӏэщи, иужьрей зэманым Мыхьэмэт апхуэдизу джэгухэм укӏуэж уи хабзэкъым, пшынауэу япэм хуэдэу куэд джэгу куэдым урагъэблагъэу зэрыщытам елъытамэ, иджы куэдым укӏуэжкъым. Сыту пӏэрэ ар къызыхэкӏыр? Пшынауэхэр нэхъыбэ хъуауэ ара? Къару имыӏэжракъым абым. Уи ныбжьым елъытауэ къыпхуемыгъэкӏужу мэхъу джэгум укӏуэныр, джэгуи щымыӏуракъым. Щыӏэ зэпыт а джэгур. Уи уи ныбжьым елъытауэ сэ джысту си къуэм бынхэр иӏэжу къысхуегъэкӏужкъыми, а си къуэм нэхъи нэхъыщӏэжхэм мыхуэдэ уэрэдым къытхуеуэ жаӏэу бгъэдыхьу, ахэр къысхуегъэкӏужкъым. Мытэрэзкӏэ солъытэри, джэгум сымыкӏуэжыхыу жысӏэкъым. Джэгуми сокӏуэ, ауэ узгъэукӏытэну нэхъыжь гуэрэ къыкъуэкӏыу сыту къыщызэлъэӏум де хьэуэ схужымыӏэну джы абдейм де джэгум сыкӏуэ мэхъу. Ауэ джы сэ сызнэсауэ мыстым джэгум сыкӏуэжынуми сыхуейкъым. Джэгур джэгуалъэ жаӏэ адыгэм и гъащӏэм. Аращи, абыи тӏэкӏу ухуэсакъын хуей. Ауэ джэгум укӏуэнумэ дэгъуэкъэ, ущӏалэщӏу уахэтынэмэ. ӏейкъым ар. Ди адыгэ пшыналъэхэм сыт хуэдэ увыпӏэ щаӏыгъ адыгэ щӏэнхабзэм и деж, къапщтэмэ Хьэкӏулаш нетӏэ зи гугъу тщӏари хэту? Хьэкӏулашым и закъуэкъым, адрей уэрэду щыӏэу хъуари. Урысыбзэкӏэ къыжысӏэнщи, он практически перевернул всю культуру адыгов. Ким? Оккультурить ищӏри, музыкальный руководителю Налмэсым елъэӏухэри ягъэкӏуа Ким, 72 году. Абдеймкӏэ кӏэрыӏысхьэри а адыгэ пшынэлъэжьхэм уакъыдэфэну щыттэкъым. Квадратхэр на музыкальном языке тэрэзу звучать хъутэкъым, конецхэр иӏэтэкъым, зыр зэӏышат, адрей зэпышат. Фэтӏэпӏым укъыдеуэн хъуми барабаным тэрэзу екӏутэкъым. Ахэр зэкӏэри тӏысри. Мэзищым къикӏуэцӏ игъэтэрэза зэхуэкӏуэхэри. Ислъэмейм куэд цӏапӏэ хищӏыхьа Кимэ, езым ейуэ хигъэхъуахэри хэт, иджысту сыкъызэуэнэм Кимэ нэхъыбэр езым ейуэ солъытэ, игъэдахэ уэрэдри цӏыхухэм яфӏэгъэщӏэгъуэн хъуа. Апхуэдэ къабзэщ Ислъэмей пшыналъэри. Мыхьэмэт, иджыпсту укъызэуа Ислъэмей пшыналъэр сэ зэрысщӏэмкӏэ хуабжьу гугъу дыдэхэм ящыщщ, уеблэмэ щӏэнхабзэмкӏэ еджапӏэхэм и деж дипломнэ лэжьыгъэр ирагъэзащӏэу, уасэ ирыхуащӏу апхуэдэщ. Уэ дауэ хэплъэрэ? Къабзэу уеуэн щыхъукӏэ уи ӏэпэр плъауэ щытын хуей. Сэ си ӏэпэхэр плъын щыхъукӏэ зы сыхьэт ныкъуэ пшынэ сеуэн хуей, нормальнэу зекӏуэн щыхъукӏэ. Си иджысту схуэдэщ. Хьэуэ. Нэхъри зэщӏоплъэ? Хьэуэ. Уезэшыну щыткъым, сыхьэтитӏ-щыкӏэ зэпыту уеуами пари къихьу. Ар техникэ. Может, пшынауэ езэшынкӏи мэхъу, ауэ сэ сезэшыну щыткъым. Гурыӏуэгъуэщ, тхьэуигъэпсэу, Мухьэмэд. Къыдэдэӏуахэм фигу къэзгъэкӏыжынщи, нобэ си псэлъэгъуар Адыгей Республикэм щыщ пшынауэ ӏэзэ Табыхъухэ Мухьэмэдщ. Фэ федэӏуащ музыкальнэ хьэщӏэщым программэм. Ди тыгъэхэр и кӏэм нэсащ, сэ абыкӏэ сэлам фызохыж, узыншагъэрэ зэӏузэпэщрэ Тхьэм къывит ныбжьэгъу лъапӏэхэ.